Haus nit. Der hat doch nur weitergemacht. Ja, einer ist am Haus, einer ist schon am Haus. Einer ist am Haus, dann gehn mer, ich geh Christbaum, Christbaum. Bin schon da. Christbaum ist gut. Bloß eine Kiste da. Oh, ich hab eine blaue. Ja, gehn mer um. Gehn mer um. Nimmi mehr viel weiter, gell? Muss man die umbringen, die Leute. Sind die noch drin, meinst du? Ich seh, in einem anderen Haus sind sie. Ah, jetzt geht's bergab. Ich hab Medipack. Und bei E 75. Da ist ein Loot Drop. Dann gehn mer doch hin, oder? Ja, wart am Rudi. Rudi, komm. Rudi, was treibst du? Ah, ich will einen Schlüssel. Den Schlüssel ins Gesicht gesteckt werden. Der läuft eh schon runter zum Loot Drop, oder? Ja, ich lauf. Da ist jetzt Blaues, da war noch keiner drin in den Hallen. Das glaubst du selber nicht. Da leicht's grad raus, da leicht's grad blau raus. Loot-Sakrament, geht so. Der Loot Drop, ich hol mir jetzt auch den. Blaue Sniper, blaue Sniper, hallo. Nimmst du? Ja, blaue. Oh, da war wirklich noch keiner, da ist noch Kisten. Ja, ich sag doch. Der Loot Drop ist über uns, oder? Ja, da ist er. Da ein anderer, da ein anderer. Oh, die sind da, die sind da, Vorsicht. Scheiße, scheiße, die sind da. Ja, was wieder. Ja, Mann. Einen hab ich. Noch einen. So, ja, also, was tun mer jetzt? Da unten liegt noch was. Ich glaub, dass da noch keiner drin war. Kannst du mir Mio? Wie schaut's denn von der Idee, was ich da mach? Oh ja, die hört sich gut an. Warte, da baue ich aber aus Eisen. Ich hab Eisen ohne Ende. Da kommt ohne Ende. Kommt jemand was? Ey, wir sind grad noch sieben Leute, gell? Jetzt nehm ich Controller raus, jetzt bring ich jetzt nur drei. Oh. SE. Ah, da oben, ich seh ihn. Ah, die da oben haben. Oh, schießen wir das zusammen. Warte mal. Hat's jetzt weggegangen, oder was? Schieß das Ding zusammen, jetzt ist es zusammengefallen. Ich bin hier, ich bin hier. Jetzt mich wiederbeleben. Und mein Controller. Andi, ich sag das. Jetzt, wir müssen unser Base bauen. Ihr müsst mich wiederbeleben. Jetzt verliere ich gerade immer mehr. Gib mir mal da einer. Uffie, oder was? Oder oben, ja, oder was? Uffie. Kannst du uffie gehen? Da siehst du das, da. Scheiße, ich bin auch down. Geh mal weiter schnell. Ich bin hinterm Haus, einfach schnell wiederbeleben. Warte mal. Nein, fast nicht. Der ist ja eher nice. Voll oben. Jetzt haben sie mich auch schon. Die snipern auf uns. Einmal stehen. Rudi, wie geht's dir? Du holst noch ein wenig durch, ja, oder? Wiederbelebt. Ach so, 3 Sekunden, ja, 2 Sekunden, 2 Sekunden. Ich brauch unbedingt ein Medipack. Ich brauch unbedingt ein Medipack. Er hat da was. Warte mal, ich muss mich selber erst einmal wiederbeleben. Ah, gib mir mal schnell einen. Komm hinter die Mauer, komm hinter die Mauer, Rudi. Was für ein Medipack? Wirf mal ein paar her. Warte, gibt's da gleich einen. Ja, kannst du den Rudi auch noch eingeben? Nein. Warte, Rudi, nimm du das. Hab ich jetzt eh da nicht. Ja, wir haben auch schlecht beieinander. Wo ist denn der andere? Hat der nichts? Der ist gestorben. Die anderen noch. Alles gut, okay. Drei. Sechs. Gehen wir da rein? Gehen wir da rein? Vielleicht finden wir noch ein Medipack oder was. Was nicht? Gehen wir mal, geht's da uff? Geht's da uff in die Zimmer rein, oder? Schauen wir. Wenn wir nicht in der Zone, können wir schon wieder gehen. In der Zone. Erstmal nicht in der Zone. Wir haben aber gesundheitstechnisch nicht gut aufgestellt. Mal schauen, ob wir die noch kriegen. Jetzt haben wir außer da. Da unten. Vor allem ist die Zone sau aggressiv. Ja, auf geht's. Komm. Kommt's. Das war jetzt der Kreisel da. Sind wir wieder da? Wir müssen in der Nacht sein. Wir müssen da. Da is noch e Kisten, da is noch e Kisten irgendwo. Baut einer. Was schießt denn da? Ja, irgendein anderer. Wart, der is ja gleich bei uns da. Da oben is er. Ja, freilich. Im Decken. Der baut sich aufs Dach auf. Komm da oben. Ich greif ihn an. Ich lauf ihm ab. Ich lauf bei ihm ab. Ich halt noch derweil unser. Ah, schießt, ich lauf ab. Schießt, schießt. Nur hin, nur hin.